Aya! Naawuni gaafara, a marhabi, marhabi, marhabi. N yɛri ya saha shɛlikam zaasa, a yi gbihi neei biɛɣu, ka luɣili kam bi zimsi ti a birib, ka a yuli a nudirigu ka yuli a nuzaa ka di mali bilimbu, ka binshɛɣu bi taɣi. Nyin baŋ ni a gba zaasa na be a nyɛvili puuni. Pahimi n zuɣu ka ti zaŋ paɣibu din ka ŋmali ti kpiɔŋlan Naawuni ŋun nam du ka galisi ka nam ti zaasa, Naawuni gaafara zuŋɔ dabisili ŋɔ, ti a kana ti ʒini ni ti zaŋ bimmaŋa zaŋ tin ya. Dini n-nyɛ Asafihili saha, program shɛli din paara na NTV zuɣu, station shɛli din gbubi a balli saha shɛli kam zaasa. Program ŋɔ puuni ka ti mini kpɛrikpɛri taba, Asafihilinima, n-ti tabili yɛlli kam zaasa din gɔri ka bihira ti movie industry maa puuni program ŋɔ zuɣu ka di paara na. Naawuni gaafara zuŋɔ dabisili ŋɔ, a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn di anfaani pam. A daa pun nya anfaani maa zaŋ zali soli. Naawuni gaafara, a pay nyɛla di tuɣili nyɛ din yɛn naai shɛm. Dini n-nyɛ din sani, a daa yuli sinii shɛli 1 and 2 ka bɛ daa pii yuli bolli ni lahiʒibu lahiʒibu. Naawuni gaafara, lahiʒibisi daa shiri niŋya sinii maa ni pam, hal ka bɔhisi bɔhi halli na ni zuŋɔ n na bi nyari ansanima. Naawuni gaafara, ansa shɛŋa zaasa a ni bɔri maa, a ni nya li zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ka ti lan tira pupiɛlli lahibali ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Di 3 and 4 bee di tuɣili maa nyɛla din yina. Di zuɣu yɛli maa kpee ŋun gba yi guhiri li pahi a zuɣu maa ni lahiʒibu lahiʒibu 3 and 4 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di nyɛla din kpe daa zuŋɔ dabisili ŋɔ di puuni yɛltɔɣa ni ka ti yɛn kpe. Di zuɣu ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ waɣiri nyɛla ban kpɛna bani nyɛ ninvuɣ shɛba ban be dawoniya puuni hali ka sinii ŋɔ maa di ti niŋ tabata ka yina ni a diri daanfaani ŋɔ mini ba pɔhi ni yooi taba ka ti di sinii maa alizama biɛlifu zaŋ ti a ka lahi zaŋ di taachi zaŋ ti a ka a di anfaani shɛli din be di puuni. Di zuɣu ti ni chaŋ ti deei lala sinii ŋɔ maa dini nyɛ lahiʒibu lahiʒibu di 3 and 4 taachi ka labina ka niŋ kpamba maa marihabi ka mini ba kpe ʒii maa puuni gabaadaya. N yuli m-booni Abdul Somad Samakuse, Asafihili saha NTV zuɣu ka a gbubi ŋɔ. Lahiʒibu lahiʒibu 3 and 4. Kumbambambam bɔŋɔ ka n ŋmɛra N ŋmɛri li mi tiri ti Ghana zuɣulambila zuɣulambila Chɛliya ka yi zaa be ti nandambila ni Nandani gba nyɛla ŋun mali bukaata dunia ni. Ma mini daa ku yɛn baŋ asami maa tali maa din daa ku tahili pa shɛli postɛs la tin daa yina ni di tabili ka ŋun tiligiri li tabila. Ka ŋun lee tabili postɛs ŋɔ ti di naa pa bihi naɣila Long John ni tabili wula ka yɛn tabili postɛs ŋɔ. Ma ma n sa tabili bee maa n sa kani kamani yɛ yɛ ma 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 ni tabili ka sa yin ti di zuɣu man sa tabili tabili. To a ti ti yɛli financial loss ka a niŋ maa ka bi naan niŋ n bɛni bɛni shɛŋa ŋɔ di niŋ bi za kpe di mi bi lu n doya nyama ti tabiri a tahi ti na better more ka n doo ŋun naai ni ti niŋ tarifi so bo o daa yɛli ma ni o di paɣa n bee lan dali eh ice ka da goli n chaŋ kpe yu ice ka fa shɛli in na ʒi ka di gari Dubai ice ka fa gba. A zuɣu ni tooi ŋma yila. Fauziya nyin kam bɔra nyin nyɛ nimbila a zuɣu man ni niŋ kam. Ku nyɛla fɔŋ ŋɔ ni duunsi bini pa mali yaɣa shɛm ka di ku nyɛla a kuli ha tim bia larigi ni a bi ti na duunsi nti kidnap o. Ka yo puni ka yuri kpɛna ye ka yo puni ka yuri kpɛna m ba wa simani chaŋ tuma ni. My lady, Posey my lady, I lady. Ʒinua, zuŋɔ ŋɔ buri n-yɛn buri maŋa ka man yɛn bua. A mi ni yi ŋɔ zaa nyɛla Dagbamba. Ti ku tooi mali Dagbanli maa ka a be palli zuɣu ŋ-ŋmam kpee n-ŋmam kpee di zuɣu n-yɛn chami ka ti bɔhim kpunkpaanli n-tɔɣisiri kpunkpaanli maa soli maa teera. To aba pa baligi maa shikuru bihi bɛn ku tamya maa na. A ku nya binshɛɣu ka bɛ yaa yɛri ma mi. Aba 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 hali polinsi yi nya a ku ŋmɛba n yɛn yɛla n yɛ niriba maa kanna yaa ti kuum saakuya saakuya to polinsi ka n nya maa. Ka wi bi ne yi maa ninkpara maa. N yihi ninkpara maa. Nimmoo zuɣu afa a nyɛ ŋun ti ni ninkpara ŋɔ yi bi kuhi o bini ka ti zaa laɣim n gbuli n lu ŋun shikaba. N kpuɣila shɛba ka ti naa kpuɣiri ti ŋɔ na. Ŋun pa yɛli ni kpunkpansi n kpuɣi binyɛra a teeri ŋun bi mi ni n nyɛla kpunkpani n nyɛma. Amo ne biɛla biɛla ka di lee niŋla off and on. N yaa yaɣi ni bi gabi ma ŋmaa viidiyo biɛɣu tima yiŋɔ bee waɣa dugu ka n na ka tipa baa maa bia ni yɛli ka a taɣi din sɔŋa dama n yɛla deeri mi di ŋmanila afa daadua n bi tɛhiri n ninsal kpee n bɔri ni n di n yɛla viɛnyɛla ka ti kani ka yi teeri n yɛla like kaʒee sɔŋ maa maŋa domi so ku tooi sɔŋa ŋun ni zaa nyaaŋa so ku tooi nyaŋa bɛ ku tooi du ni m miri duna hands down ka n diba ka ti na bi chaŋ shɛli. Lahiʒibu lahiʒibu 3 and 4. Ni puhi ka paɣa pam ni a na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din gbubi a balli saha shɛli kam zaasa. Naawuni gaafara a nyɛ lahiʒibu lahiʒibisi 3 and 4 di taachi ni be shɛm ka so n-yɛn yɛla ni sinii maa maŋmaŋa a kpɛhili nuu ni. A nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn di anfaani pam n-gari a ni pun nyɛ biɛli shɛli ŋɔ maa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ lahiʒibu lahiʒibu 3 and 4 di nyɛla din kpe daa. Naawuni gaafara ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ kpamba maa nyɛla ban kpɛna mini ba ni kpe ʒii maa puuni. To zuŋɔ dabisili ŋɔ maa ŋuna maa dii nyɛya zuŋɔ ŋuna mini Kulichiri family maa zaasa m-bala maa. Kulichiri the second ni Kulichiri the third. Zuŋɔ dabisili ŋɔ mini ba puha ni yooi taba ka ti zaŋ lahiʒibu lahiʒibisi zaŋ ti a. Bɛ ni wahi a ni yɛn nya sinii maa luɣili kam zaasa ku zaŋ suɣilo di jiŋ tiri a nya. Yi marhabi. N-gɔnya. Zuŋɔ ŋuna m ba dɔɣiro n-kpɛna maa o mini n yikpɛrilana n-galim. Abaasi, a marhabi. A yoli ya n-kara kuna m bi nya m-paano. Bina kaano. Wula tan election so bina kaano. Ok, lahiʒibu lahiʒibisi chaɣ ti na kana a sani tuuli. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ sinii maa nyɛla din yina. Sinii maa mi mali yaa pam, nyini n-nyɛ ninvuɣ so ŋun sabili ka direct li. Hankali maa yi polo ka di daa yina? Question ŋɔ maa, kaman zuŋɔ ʒii maa n-tɛha ti ni kuli niŋ shɛm maa mi yɛltɔɣa maa pam man dii yaa ku tooi yɛli pam a baŋ ya so questions maa shɛŋa beni shɛŋa ku bɔhiri dee boss maa maŋmaŋ ka ka chɛ n baŋ la hankali maa ni yina luɣ shɛli hankali maa ni yina shɛli yaa kaman a yi kana ti yuli din duɣi bara pam sinii maa ni nyɛmi zom ba moto zom duhi loori zom niŋ bɔmbɔ bɔmbɔ di comedy aspect n bala dini n duɣi bara film pam film maa ni but film maa maŋmaŋ concept bee di hankali nyɛmi kamani nandaamba yɛltɔɣa n nyɛli nandantali yɛltɔɣa ka problem maa mi nyɛla kamani di tooi zooya kamani Nandaamba Naawuni yi dahim so o gbaya polo o nina polo ti mali shɛba biriti ni ban ku pahi pahi jɛra so like niriba tɛhila kaman immediately ka lala sense ŋɔ maa shɛli pii ka che like biɛhigu puuni then nyin ku tooi lahi niŋ binshɛɣu di ku ŋmanila force n-nyɛ li a yi nyɛ nintarim bee a yi nyɛ gbarigu a yi nyɛ bɔmbɔ shee a mali bara so ka ti bɔri ni niriba baŋ ni noo Bɛ ni yuuni Pɛsia shɛm maa ka laa n-nyɛ li. Naawuni maa, bɛ shɛba beni bɛ chaŋla school hali nti naai. So di tu ni like bɛ ni chaŋ school ka Naawuni ti ba talent shɛli maa di tu ni kaman bɛ ti ba chance kaman n-nyɛ bɛ ni tooi niŋ binshɛɣu ka general perception kaman nandaantali ku paagi a dii pa bara ka a mali bee nyin ku yɛn ʒimi ka bɛ mali a bilindi gilinda no ka laa n-nyɛ li. So dini n-nyɛ film maa main idea so din tooi che ka a ti nya ka zom ba moto because moto barimi ni nina a baŋ ni ka loori duhiri ni nina so ti bɔri ni ti baŋ yaa sense maa Naawuni ni siili shɛli polo maa o yɛn zaŋ ŋɔ yooi side shɛli a baŋ ni yɛli so dini n nyɛli kaman o ka nina but ka tooi bari moto with with bimbo di ku nyɛmi nyin ku yɛn daai ti chɛma Din ka ni licha ka di ŋa so ti chɛma ŋmaligimi ŋ-ŋɔ ŋmaligimi ŋ-ŋɔ so wula ka o bee n-nyɛra but with imagination maa focus maa nyin ni yiri o ka ŋun tooi kaman nyin yiri o mi hoo a buɣisirila neesim maa ti o but man neesim ŋɔ ka a nina ŋɔ n-dii nyɛri hali nina ŋɔ din transferila picture maa tiri a brain so a brain n-yuundi ti ni yuundi shɛli ŋɔ maa ka glasses ŋɔ n-dii nyɛli so nyin yi pa yiri o maa picture shɛli Nyɛ ni yuuni maa nyɛ nina maa a yusiri mi n-workiri through us nina ayi m-bala so like di kuli nyɛmi kamani disability is not inability nandaantali pala kamani a dii paagi a ku tooi lahi niŋ binshɛɣu. M ba pɔi ka ti naan kpe sinii maa maŋmaŋ puuni chaɣ ti na nyɛ nya kamani nir yi ne ni nir yi nyɛ nintarim wula n-nyɛ bɛ niriba ayi ŋɔ maa bɛ hankali tuma. Naawuni zom ti nambɔɣu. N tɛha ti paɣiri Naawuni pam ni Naawuni ni niŋ ti katari ka ti ti alaafee ka ti yan kana ti ʒini zuɣu ni ti zaŋ binshɛli din be biɛhigu puuni n-zaŋ ti. A nya kaman nintarinsi, kaman Abdulbasit ni pun yɛli shɛm maa, di pala a nina yi fa ka chɛ a, a nyɛla ninvuɣ gbariŋ bee a ku tooi lahi ku bukaata shɛli. Kaman o ni yɛli maa, sukuriti maa chaŋya pam ka nintariba maa pam chaŋ sukuriti kuna ti ʒiya. Amaa lala niriba ni mali lala tɛha bɛ biɛhigu puuni maa zuɣu chɛmi ka nintariba maa bɛ bi nyari tuma tumda. Ka o ku chaŋ shikuru maa nti kuna ka gbubi certificate maa n-ʒiya. A nyɛla a bo? Up to university level, hali shɛba niŋ bɛ second degree gba ka yina nti ʒiya ni certificate nim maa ka ka tuma n-tumda. Bɔzuɣu bɛ lihimi ni kaman nina maa ni kani maa hankali maa gba ku tooi tum. Ashee pa nina maa n-nyɛ li. Pa nina maa n-nyɛ li oo. Zuɣupuri ŋɔ maa zaŋ tum tuma maa, hankali maa zaŋ tɛha tɛha maa, dini n-nyɛ li. A gba alahi o. Di zuɣu a ni nya kaman, kaman eh first film maa puuni gba moto maa babu ni bɔni ŋɔ maa, shɛba lihiri hali shɛba ni hali ni zuɣu shɛba bi dihi tab ni kaman lala moto maa mani shiri bari la. A nya alahi o. Ɛhɛn. To amaa kaman a ni bɔhi shɛm maa, da eh din be waligimsim din be ninvuɣ so ŋun nyari mini ŋun bi nyari sunsuuni. So a yi kana ti lihi man sani, man sani, Waliginsim din kuli beni nyɛla a nini ni nyara ka a tooi nya kaman bini yaa ka za kanna, bini yaa ka zaŋ chana, bini yaa ka zaŋ chani la, dini ka a zaŋ dini n-nyɛ waliginsim man mini a sunsuuni. Amaa di yɛn nyɛ hankali maa, di pa shɛli mini a yi ʒiya gba di yɛn niŋ gari a hankali. A gba alaabo, kaman Abdulbasit ni yɛli maa, Naawuni yi liri yaɣ shɛli, to o zaŋdimi yooi yaɣ shɛli m-pahi. Di zuɣu nina maa ni liri maa, Naawuni ni liri nina maa, o zaŋmi ti zaŋ yooi zuɣupuri maa pahi. A gba alaabo, ka a ni lihiri gbaari shɛli, a ni tɛhiri gbaari shɛli, Ninvuɣ so ŋun nyara, sometimes o bi tooi tɛhiri gbaari lala binyɛra maa. M bɔri ni a nyɛla shɛhirili shɛli kamani ti ni ʒiya ŋɔ mina ni ʒi duu ŋɔ ni ŋɔ mi ni tɛhiri gbaari binshɛli ni tooi ni yi ban be duu ŋɔ ni zaa so bi nyari li. Domin wula? Man nina ŋɔ maa di bi lihiri ninliha, di bi nyari yɛl shɛli. Di zuɣu binshɛɣu bi kpɛri gabiri hankali maa puuni balee di ti n fa hankali maa. Amaa n tooi yɛli yɛtɔɣ shɛli di pa shɛli ka nya ka so so jinjɛm ŋmaa ka gbali yinga waɣa gari gbali yinga ka a lihili ka di na fa a hankali, ka a ni yɛn yɛli tɔɣ shɛli ka di na chɛ ka di na vo a hankali kparim puhi, ti yɛn ni diversion of m-bo a gba alaabo, ka di divert attention maa n-zaŋ kpa nini polo a gba alaabo. Tɔ amaa dimbɔŋɔ maa ŋɔ, nina maa din bi nyari li, di zuɣu nina maa din ku chɛ, di zuɣu hankali maa yi ku chaŋ ti kpa binshɛɣu, eh, din yɛn vihi li ti paai luɣ shɛli polo, nyini ninvuɣ so ŋun mali nina maa ku tooi vihi paai nimaani. Tɔ din chani shɛm ba, di zuɣu mani n-nyɛ ka waligim shɛli bɛri ti sunsuuni m-bala maa. Wow. Abaasi, lahiʒibu lahiʒibisi sinii, ti daa nyɛ m ba ni ba moto. Train fɔɔ maa ni ka di lahi kpe yɔɣu pahi ka o duhiri loori. As director of lala movie ŋɔ maa, how easy bee difficult n-daa nyɛ li zaŋ ti a? Di difficulty nyɛmi kaman man ni di nya ka di difficulty yɛn nyɛ shɛm nyɛmi kaman di di nyɛla role maa example role maa ti di yɛn zaŋmi ti kaman able person Man sani di difficulty ni di yɛn nyɛ shɛm ti ma m-bala. And m believe la binshɛɣu kaman ti ni ʒiya ŋɔ nina ni ni tooi ku niŋ binshɛɣu nina ni ni tooi ku niŋ binshɛɣu kaman ka n di kaman ka m ba kuli yɛli ma Abdulbasit bini ŋɔ ni ʒiya ŋɔ ni tooi niŋ li to man bee lahi ŋme o naŋgban kpeeni abada. So di difficulty n daa bi nya difficulty din ni because Traco yɛlila kaman one desk shɛŋa kaman din ni tooi because it started with o usiri computer o use o nyɛ teacher ka usiri blackboard ka usiri projector n tooi wuhiri mini bini maa so ka ti nya nya wula ka ti ni tooi niŋ binshɛɣu extraordinary pahi di zuɣu and he was a driver o o o pun mila loori duhibu ka niŋ ŋɔ so o yɛli ni ah ni din ʒiya ŋɔ hali o yi nya loori gba o na tooi duhi loori so din start ni ka ah kaman how nyin dee a wum daa ka nyin dee yi ni tooi wuhiri ma soli doli kpe ŋmaligi ŋɔ ŋɔ slow ma high ma ni tooi duhi loori so ti daa kuli niŋla rehearsals 1 2 ŋɔ ka ka yina ti ti ŋmaali so for ŋun side n daa dii bi nya difficulty nimaani kaman to driving maa just that din be shɛm maa maa mi yi bahi n niŋ li like niriba ni binyɛra binyɛra ni pala zuɣu kaman example ŋun ni chani maa ŋun doli nyaangi na ŋun bi mi ni ŋun duhiri ŋɔ maa ŋ-ŋɔ n-nyɛ li bee kaman ŋun kanna ŋun bi mi ni ŋun kanna ŋɔ maa ŋ-ŋɔ n-nyɛ li so dini n-daa kuli nyɛ difficulty there ka ti tooi take care ka kaman ka tooi alert ŋun kanna gba ka o baŋ ni kaman because though o ni tooi niŋ o move-ra but a yi tɛhiri din viɛli din viɛli din be gba n-tooi kana. Because din tooi ku fail ti anytime so try make la sure kaman accident free ka try ku daŋ bo pɔi ka ti naan yina ti niŋdi lala pala maa zuɣu dina maa. Wow. M ba sinii maa niriba guhili pam especially 3 and 4 ŋɔ maa ni bɛ ku nya din yɛn bahindi shɛm. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di yina ka di yina ka so bɔri yiɣi o yɛn nyɛli. Naawuni gafura yibu na ŋuna di yina. To amaa o ni yɛn bo n-nyɛli shɛli maa ni chɛli ti Abdulbasir ka o wuhi o ni yɛn nyɛli luɣili kam. N tiɛha a yi pun nyɛ Dagbani ni sinii dara, nyɛ ŋuna n-ku lan di wahala waha ni a ni yɛn nyɛli shɛli. A ni pun ku dari a Dagbani ni filim shɛli polo kam zaa, a yi chaŋ a yɛn nyɛli mi. And Di mi nyɛla nyin ŋun wumdi ŋɔ, so beni ŋun pun bi dara bee o ni na nyɛli maa di niŋ o la nyaɣisim. Kaman any cassette selling shop ka nyin dee ku kpe ka di nyɛla bɛ kɔhirila cassettes nimaani ka a kpe a ni tooi nya a din piigi. Ka ban bɔri saali Ban bɔri saali maa as usual Abinchi sani beni, Nasara Production, Haji Jumai sani, Saɣidigu ŋɔŋ sani, Zaansuma. Ni dee maa a mi Accra polo mi Major beni ni Kumasi Abu beni ni Accra maa Mamile beni ni Blue Boy nim side maa zaa a yi chaŋ nimaani a ni tooi nyɛli. Wow. M ba sinii ŋɔ maa di tiriti hankali pam. Apart from movie maa, pɔi ka a naan mali shili ni a kpe movie maa ni, di kɔŋko daa nyɛla binshɛɣu din diri ti fiila n-wuhiri kaman a yi nyɛ ninvuɣ so Naawuni ni dahim, di bi wuhiri ni biɛhigu naala nimaani maa. So so yi tooi ti mali a ni mali courage shɛli ŋɔ maa n-tooi niŋ bin titali ŋ-ŋɔ maa. Wula n-nyɛ biɛhigu? Wula ka biɛhigu supportira di bahi bahindi organizations? Because eh, Naawuni ni dahin shɛba bɛ zaasa zaani ka a zani maa. Ni a di fiila ka salo baŋ kaman ayi, di yi niŋ ka dahima paaga, biɛhigu bi naari nimaani. A na ni tooi ku n-daa biɛhigu maa chaŋ a yaa tarigi ni nyɛ shɛm. Wula n-nyɛ salo tabi sɔŋ? Eh, a ni bɔhi shɛm ŋɔ maa viɛli pam. Domin di di malila bukaata kaman Binshɛli ti ni niŋ ŋɔ maa, a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, n tɛha nandaamba zaaha zaani ka n zani din chɛ ka kaman salo ni irin tuma duri kaman zaŋgama yilinima ni gomnanti mini o nyaaŋa ni binshɛɣu kam bi baŋ kaman nandaantali di pala ninchɔɣintali bee nandaantali di pala kaman nandaantali kuli paai so ŋun kuli lahi tooi kula bukaata. Nandan kam nyɛla ŋun ni tooi ku bukaata din dee yi niŋ ka o nyɛ tabbu kaman Dagbamaya ni polo li nyɛ tabira wɔndu tia la. Ti gbaaya bee? Ɛhɛn, tɔ amaa yɛlimuɣisigu maa ni nyɛ shɛm nyɛla a ni yɛn nya shɛba ka bɛ yina ti tabi sɔŋ a maa, dini n-nyɛ muɣisigu maa. A ni yɛn nya shɛba ka bɛ yina ti tabi kamani ti ni niŋ sinii shɛli ŋɔ, di di ku saɣiya ka gomnanti mini o nyaaŋa bee zaŋgama yilinim ŋɔ ka bɛ di yina ti tabi sɔŋ li pam n-di ku ariziki niŋ di puuni ka di ti chaŋ katiŋa domin wula ban maŋmaŋ tuma ka ti dii tumdi ŋɔ maa. A nya laabo ban ni di yɛn di wahala ni bɛ chɛ ka ninsal daadama baŋ shɛli dini ka ti ni n-dii niŋdi ŋɔ maa. A gba alaabo. To amaa yɛlimaŋli, yɛlimaŋli ŋun yɛra, M bi tooi zaŋ li ti paai bi shɛba. To mi muɣisigu nyɛla, eh, di tooi zooya pam saha shɛli ka a zaŋ ŋɔ maa mali chani doli lala gomnanti tuma duri ni irin zaŋgama yilinim ŋɔ maa ka bɛ zaŋ a ŋme n-gari kpe, ŋ-ŋme n-gari kpe, ŋ-ŋme n-gari kpe. A ti yɛn baŋ a ni di mali nia shɛli la, a baŋ ni ti gbarigirimi. To zuɣu dimbɔŋɔ maa, n daa ku zaŋla n zuɣu ŋme n-chibi yɛli Naawuni gaafara din tu ni n niŋ shɛli kam n ku ariziki kam niŋ di puuni Naawuni yiko ni ka di yina ka daadama baŋ kaman yes lala bini ŋɔ maa di nyɛla eh bimbo din yi sɔŋ biɛhigu ya ni niŋ li. N niŋsim maa nyaaŋa ka eh gomnanti mini o nyaaŋa yi ti nya bee zaŋgama yili nyaaŋa yi ti nya kaman ah zaɣila o ni niŋ shɛm ŋɔ di tu nti yina tabisi ŋɔ ka o niŋ din gari lala din ŋɔ niŋdi ba maraaba. A gba alaabo kaman lala bini ŋɔ a yi lahiʒibu lahiʒibu 1 and 2 maa din chaŋ Accra ka bɛ ti ŋmɛli Kankaranim maa nyɛli. Man ku ʒimi ka bɛ ti call na ni eh, lala TV station maa yuli maa Joy. Joy. Ni bɛ yihila niriba ni bɛ kana ti niŋ ma interview, ni bɛ kana ti vihi ma nya mani n-shiri bari moto maa, mani n-shiri niŋ lala bini maa bee ka mani. So ka ti yɛli tɔ di ŋɔ a bi kamina. Bɛ ni daa kana lala crew maa ka m mini ba du palli ka bɛ zaŋ moto a yi lihi film maa puuni kala ayɔbu ka m baɣili. Amaa ban maŋmaŋ ni daa kana ni bɛ ti shuuti lala bini maa, Abdulbasit ŋɔ noo ka n daa baɣili lala moto maa. A gba alaabo ka ŋun nyɛ ka o shuuti ka o director maa suhu daa paligiya pam ka o ti yɛli ni ah ni wula ka nintarim yɛn niŋ ba moto ka ŋɔ ŋun zaya ŋɔ ka ŋɔ ku tooi ba moto dama ŋun ʒi moto ba Ŋun daa pun ʒi moto babu. Di zuɣu ti ni daa ku yi lala location maa kuna n-labina yaha ka o yɛli ni bihi maa wuhimi o moto babu. Ka daa chɛ ka bɛ zaŋ o kpe paaki ni nti mali o n-zɔri gindi paaki maa ni. A gba alabu. Amaa o ni ba moto maa dindali maa ka o ni nyam paaki maa ni, ka bɛ zaŋ o yina ti zaŋ zali. Di naba neei biɛɣu asibashi, o ni kul yina ti nya moto ni zaya, ai, ka ŋun dii kpuɣi moto kpirr goota ni ka bɛ ti yaag o. A gba alabu. Ɛhɛn. Di zuɣu ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, tab sɔŋ maa ti bɔri li salo sani. A gba alabu. Di zuɣu Joy, Joy, eh, bini ŋɔ nim maa, bɛ daa yaai lala bini maa, lala film maa, bɛ daa yaai lala, eh, scenes maa zaŋ chaŋ ka n ba moto maa ka bi nya ka n lahi duhi loori maa ka bi lahi nya ka bi lahi zaŋ ma kpɛ class ka n ti lahi wuhi ka bi lahi yaai di zaa di zuɣu di zaa bina Brian ni bi na editiri mi bee naa bɛ yi ti yɛn ŋmɛli bin yɛli ka n yɛlli ka niriba wum. Wow viɛnyɛliŋga m-bala Naawuni gaafara a ni wum so damli ŋɔ ŋuni n-nyɛ Mister Osman Kulichiri o mini Abdulbasit Kulichiri bɛ damli ka a wum ŋɔ maa lahiʒibu lahiʒibisi 3 and 4 di fiila ka ti diri ŋɔ maa o di fiila pam di baa bahindi ʒɛŋgama tumtumdiba, gomnanti ni ban kuli be biɛhigu puuni. Ni din dee nyɛla tuun shɛli o ni tum ŋɔ maa, bɔbili tuma m-bala, hal ka ban kɔŋko gba, hal ninvuɣ shɛb Naawuni ni ku nam ka bɛ dahim gba, ti gba tuma ni ku nyɛla gba ni ti chɛ ka salo baŋ lala binyahiri ŋɔ maa, ka o kɔŋko ti tooi yina nti chɛ ka niriba baŋdi ni ayi, soli na beni pam ni ti chaŋ, ka gbarigimsim yi nyɛ ni a yi zaŋ ʒi yi yiŋa. Di zuɣu din dee nyɛla a bɔri ni a mini ba puhi yo taba Naawuni gaafara ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɛ nambanima nyɛ din pa screen maa zuɣu maa, chɛ ka a mini ba puhi yo taba yɛtɔɣa kam zaasa bee sɔŋsim kam zaasa ka a yi mala Naawuni gaafara, chɛ ka a mini ba puhi yo taba. Ti ni labi ti deei lahiʒibu lahiʒibu 3 and 4 ŋɔ maa di taachi ka bahi labina ti qualify ʒii maa ka ti na ku teera yi ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di kpe daa bɔhindi yɛla a ni be bɛn kɔhiri Dagbanli sinii sitɔɣu kam puuni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ a ni nyɛ li nimaani ni di zaɣ bɔbili maa nyɛla abinchi sani aʒijumani bee ataaya bihi alahichi saɣiri gungɔŋ sani Zansuma production di zaasa a ni nyɛ saali maa nimaani Chaɣ ti deei 3 and 4 maa taachi maa ka labina n yuli m-booni Abdul Somɛ Samakusi na ku chɛla a baŋ zaŋ zali NTV. Lahiʒibu lahiʒibu 3 and 4. Kumbambambam bɔŋɔ ka n ŋmɛra N ŋmɛri li mi tiri ti Ghana zuɣulambila zuɣulambila Chɛliya ka yi zaa be ti nandambila ni Nandani gba nyɛla ŋun mali bukaata dunia ni. Ma mini daa ku yɛn baŋ asami maa tali maa din daa ku tahili pa shɛli posters la tin daa yina ni di tabili ka ŋun tiligiri li tabila. Ka ŋun lee tabili posters ŋɔ di naa pa bihi naɣila Long John ni tabili wula ka yɛn tabili posters ŋɔ. Ma ma n sa tabili bee maa n sa kani kamani yɛ yɛ ma ma maa ni tabili ka sa yin ti di zuɣu man sa tabili tabili. Naawuni to a ti ti yɛli financial loss ka a niŋ maa ka bɛ naan niŋ n bɛni bɛni shɛŋa ŋɔ di niŋ bi za kpe di mi bi lu n doya nyama ti tabiri a tahi ti la better more ka n doo ŋun naai ni ti niŋ tarifi so bɔ o daa yɛli ma ni o di paɣa m bee lan dali eh ice ka Ti goli n chaŋ kpe nyu ice ka fa shɛli in na ʒi ka di gari Dubai ice ka fa gba. A zuɣu ni tooi ŋma yila. Fauziya nyin kam bɔra nyin nyɛ nimbila a zuɣu man ni niŋ kam. Ku nyɛla fɔŋ ŋɔ ni duunsi bɛn pa mali yaɣ shɛm, ka di ku nyɛla a kuli ha tim bia larigi ni a bi ti na duunsi nti kirina a polo. Ka yo puni ka yuri kpɛna ye ka yo puni ka yuri kpɛna m ba wa simani chaŋ tuma ni. My lady, Posy my lady, I lady. Ʒinɔhi zuŋɔ ŋɔ buri n-yɛn buri maŋa ka man yɛn bua. A mi ni yi ŋɔ zaa nyɛla Dagbamba. Ti ku tooi mali Dagbanli maa ka a be palli zuɣu ŋmam kpee nima kpee di zuɣu n-yɛn chami ka ti bɔhim kpunkpaanli n-tɔɣisiri kpunkpaanli maa. Soli maa teeya. To aba pa baligi maa shikuru bihi bin ku tamya maa na. A ku nya binshɛɣu ka bɛ yaa yɛri ma mi. Aba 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 hali polinsi yi nya a ku ŋmɛba n yɛn yɛla n yɛ niriba maa kanna yaa ti kuum saakuya saakuya to polinsi ka n nya maa. Ka o bi ne yi maa ninkpara maa. N yihi ninkpara. Nimmoo zuɣu afa a nyɛ ŋun ti ni ninkpara ŋɔ yi bi kuhi o bini ka ti zaa laɣim n gbuli n lu ŋun shi ka ba. N kpuɣila shɛba ka ti naan kpuɣiri ti ŋɔ na. Ŋun pa yɛli ni kpunkpansi ka o bɛn yɛra a cheeri ŋun bi mi ni n nyɛla kpunkpani n-nyɛ ma. Amu ne biɛla biɛla ka di lee niŋla off and on. N yaa yaɣi ni bi gabi ma ŋmaa viidiyo biɛɣu tima yiŋɔ bee waɣadugu. N kanna ka tipa gbaa maa bia ni yɛli ka a taɣi din sɔŋa dama n yɛla deeri mi di ŋmanila afa daadua. M bi tɛhiri n ninsal kpee m bɔri ni n di n yɛla viɛnyɛla ka ti kani ka yi teeri n yɛla like pahi ʒii. Sɔŋ maa maŋa domi so ku tooi sɔŋa ŋun ni zaa nyaaŋa so ku tooi nyaŋa bɛ ku tooi du ni m miri duna hands down ka n diba ka ti na bi chaŋ shɛli di dominance. Lahiʒibu lahiʒibu 3 and 4. Lahiʒibu lahiʒibu 3 and 4 di taachi ka a ku nya ŋɔ maa ka so n-yɛn yɛla. Sinii maa nyɛla din duɣi bara pam. Di bahi bahindi 1 and 2 maa, a yi daa yuli li, to nyin bom 3 and 4 maa shee. A mi daa bi yuli 1 and 2 maa, n tira lahabali yi di daa mali yaa pam. Kpɛhim 1 and 2 maa mini 3 and 4 maa nuu ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Cham a ni mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni, a ni nya li nimaani. Lahiʒibu lahiʒibisi 3 and 4 ku bɔhindi yɛla. Di ka biɛhim biɛɣu, hali yuli maa bi to. Lahiʒibu lahiʒibu. Abdulbasit, Kibiri jina nyɛla yi ni laɣim shɛba lala sinii ŋɔ maa ni ka di bi niŋ easy bɛ zaɣ yino kam yi ti be sinii puuni ti mi bɛ zaɣ yino kam ni tooi niŋ binshɛɣu. Wula ka a niŋ laɣim ba? A bɔhigu ŋɔ maa ŋuna di ŋmanila it's just some simple question because ni ka a ni yɛla shɛm maa. Kaman ti yulimi Umar Jɛnda, a gba kibiri jini, kala ayɔbu kibiri jini, a bɔri mahim kibiri jini, m ba m-bɔŋɔ kibiri jini, Papa Sango kibiri jini. Di bi niŋ easy ni a tooi laɣim lala niriba maa sinii puuni. Hali bɛ zaɣ yino kam kɔŋko o yaa saɣiya ni niriba ku nya o ka sinii da, ka nyin tooi laɣim ba zaɣ bɔbili. Wula ka a niŋ niŋ li? Di nyɛla kaman n story n neediri ba one. And secondly ni biɛhigu shɛli a ni mali zaŋ chaŋ actors sunsuuni two m bala and thirdly di nyami maa mi is film yɛltɔɣa o business m bala so a ka liɣiri zuɣu yi che ka a kpe Melcom bee ya naan kpɛri maa zuɣu a bindarigu bee ni so like ŋun business m bala Ka n story need o so di ku nyɛla negotiation ka n kana ti yɛl o ka o yɛli ok di yɛn niŋ n ŋɔ n ŋɔ ya so yi tooi afford o a yi nyam ka o kana ti niŋ ti ma and di di yɛn nyɛla kaman laɣiri maa kɔŋko bee a yɛn yoomi ka o niŋli gba kaman di pun nyɛla biɛhigu ni a ni mali biɛhigu shɛli zaŋ kpa lala ninsalinima maa polo di gba zaa nyɛla ka che ma a ni tooi ku zaŋ laɣiri maa na ka o yɛli a yɛn ku niŋ. Ka ʒiya so din ŋuna is just n story n neediri ba in maybe biɛhigu shɛli din be n mini ba sunsuuni din che ka n tooi nya bɛ zaa. Ok. Ti saha maa nyɛla din zɔra. M ba, nyin ŋuna m-bɔri ni a kpuɣi yɛtɔɣa maa zaɣ waɣinli. M be yɛli yɛtɔɣa din sani ka a mali ni a zaŋ na lahiʒibu lahiʒibisi fiila shɛli ti ni diri ŋɔ. Ti kpuɣili movie industry in general hali na ni lahiʒibu lahiʒibisi yɛtɔɣa din sani ka a mali ni a zaŋ pali. Saha ŋɔ maa ku tooi saɣi ti ma ka n yɛli yɛtɔɣ shɛli ni bɔri ni n zaŋ m pali li maa. N ku yɛn yɛli shɛli nyɛla, movie industry di nyɛla binshɛɣu din neeri salo nini, din tiri salo lahabali ka lahi che ka salo wumdi nyaɣisim zaŋ chaŋ biɛhigu polo. A ni di bi mi yɛli shɛli biɛhigu puuni, di nyɛla din ni tooi ti a lahabali n-neegi a nini, n-nyahi a ti kum, n-neegi a gom ni zaŋ kpa lala bini maa polo. To di zuɣu ti kpaŋ ti maŋ pam. Nir kam ŋun be biɛhigu puuni, ka a mi kadama sinii shɛŋa ti ni niŋdi maa, ti bi niŋdi li mi ka di nyɛla ti ku bɔmi ti yina ti yo vuri yoli. Unhun. Lahabali ka ti mali n-tiri niriba. Yɛl shɛli din di beni n-sɔɣi ka a bi mi li, di pa shɛli din niŋ maa, lala sinii ŋɔ maa puuni, ti nyɛla ban ni tooi neei li zaŋ ti a ka a nya li. Di zuɣu ka a yɛri nyɛla ti kum, ka nyɛ ni neesim, ka nyɛ binshɛɣu din yɛn chɛ ka a wum biɛhigu nyaɣisim. A ni di bi mi shɛli ka yi kpe yɔɣu la, di pa shɛli a yi yuli ti chirigi li, din chɛ ka a niŋ wula? Ka a zani soli zuɣu ka chɛ mɔɣu dabu. Di zuɣu yɛtɔɣ shɛli din kul be di puuni m-bala. Tɔ amaa ka a ni pun yɛli maa, ka sɛt maa ŋuna, hal a yi ka nia ni a dali, hal a yi ka, a yi ka, a yi ka dɛk gba, tɔ a gba kul damli nti zaŋ li sɔŋ lihiri foto shɛli din pa di zuɣu maa. A sɔŋsim ni nyɛ shɛli m-bala. N yɛla yi nandaamba, n yɛla yi nandaamba zuɣu ka ti yina ti niŋ lala filim maa. A gba alaabo, ti niŋ li ti baŋ nandaantali ni nyɛ shɛli. Daadam kam mi nyɛla nandana. Di mini a na ku mali a daalaafee maa chani maa, a, ma ka ŋɔ n-daa nyɛ ma. Ye ma ka pa, ma, ma, ma kpa n-ʒi n-daa bɔbu ka n-ʒiya ŋɔ. N daa mi ni ti leei nintari maa. To baŋmi ni a gba nyɛla nɛndani ka chani maa. Di zuɣu a ni mali sɔŋsim kam ni a zaŋ sɔŋ, kpaŋ maa maŋ ka a sɔŋ zaŋ pa filim maa polo. Damli, dam filim maa ka di sɔŋ ma ka sɔŋ a ka sɔŋ biɛhigu. Viɛnyɛliŋga. M ba niriba ayi niriba ata bani ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti. N puhiri suŋ kuli nyɛla n yɛn m paɣila n Duuma Naawuni ni o ni niŋ ma katara ka ti ma alaafee shɛli ka n na be biɛhigu puuni ŋɔ maa ka suhiri ni o pahi ma nyɛvili waɣinli ni alaafee. Din pahi nyɛla nir kam ŋun be Dagbaŋ, nir kam ŋun be dunia yaaŋa zuɣu n-gɔri ka diri ka nyura, m puhiri sokam zaa. Abdulbasi Nyingwa, Linsaa Kɔdiɛ, zaŋ 30 seconds n-zaŋ pali a kpaliŋkpaa yɛtɔɣa ni puhiri suŋ shɛli a mali ni a zaŋ ti salo. Ai, puhiri suŋ ŋuna dee puhigu maa ka m ba n puhi maa. N tɛhi ma ni ku yɛn n puhi n ni ku yɛn teei shɛba yɛla puhi nyɛla yɛn puhila dee damma nima n puhi Adam Mork n ti pahi shee suɣulo nima ka che last week maa m mini ba n daa ku bala so ni kuna maa di ku tu ni n puhi ba ka yɛli ba n daa paaya ni alaafee ka yɛli yɛn puhiya ka paɣi ni dee bɛ ni daa gbubi ma shɛŋa hali ka n ti tooi labina yiŋ ni alaafee maa n tɛhi ni ku yɛn n puhi shɛli m-bala. Viɛnyɛliŋga m-bala. N gba zaa sa mali puhiri suŋ zaŋdi tiri Nkunku sweetheart ŋuni n-nyɛ Bashasha. Eh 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 n je la tin zabu. Ok, ni puhi ka paɣa pam ni a ni ku saha shɛli gbaai program maa piligu maa hali ni kpe. Ti puhiya pam ka paɣa binshɛɣu din gbaai ŋmanpirigu, Nanuŋ, Dagbaŋ, Zabaɣigu, Ghana, West Africa, luɣili kam zaasa ka a be ka yuunda. Thank you for always making us number one. Ti puhiya pam ka paɣa sokam ni sokam. M puhiri suŋ lan chani Amantin Dagbamba ni a sani ni Dagbamba kam ban be Amantin yiŋ dundɔŋ ni. Ti puhiya pam ka paɣa Sarki ti paɣiya pam ni sokam ni sokama zaasa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, Abigail nyɛ ninvuɣ so ŋun niŋ in charge of camera, heavily supported by John the Baptist. Yes, Shahid from Accra, o nyɛla ninvuɣ so ŋun tabiri sɔŋdi pam. Joe Gameli, the only Joe in NTV, ti gba Joe Gameli m-bala maa, ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun be MCR m-make sure ka bɛ maŋa maa zaasa ka di pahiri niŋ ŋɔ. General Manager Mr. Enoch Nashiru, Prince Sita Sofo Hisan mali ti naa m-bala maa, ŋuni n-nyɛ Executive Producer n-zaŋ ti Asafihili saha. Kpe ka m mini ba nti tabili Kulichiri family maa zaasa ka ti yɛn zani ka chɛbisiya ka n na ku teeri ni n yuli maa nyɛla Abdul Somid Samakusi, Fresh McD n-nyɛ m producer, Nasara Z personal manager. Kpe ka saha yɛn saɣi ti ti shee bakɔi shɛli din kanna. Lahiʒibu lahiʒibisi nyɛla din kpe daa. Salamu alaikum.